Nalitum media tum nilitum dipu Sand and Stone Supplier Association ningkan isi kecok foundation day lo na ke tong dun pon nalit media court itu pan aprangsi suri kardong mong pajirik lo lapen pini nalitum pan nanga copan angko mate nalitum pan nanga cohang athike la puhen lo nilitum dipu along sangti along kacojor song kejeseng pen pini ningkan si kecok det pen nilitum kacoklem kacodam asap o kasik sak do kolu athema dak dipu along illegal sangti along nangke jor tum dupik lasi laso kace khang don jia pan nilitum laso song pen pina pen mate itin me pen bangke dipu along bangke illegal pen ke bang atung panana bangke nilitum kamke tibli lasi kaduk awe karbenglong arat ba sen supply atum ans tame dipu long bang polote proper documents pele dipu along sangti tame behanang joklem arlong tame behanang joklem la pentu nilitum laso asong keseng nang kok athe bangke nilitum dak dipu toprong supplier atum bang cirengjeng ason mandel athema nilitum sangti ke chonam dam pen mate dipuan ka coban ta khorcha thepik mate khorcha theu lasidak dipu longan ke banapan angke ajha ka tuma bangke kagos en epin pen ma chalan en epin pen dak dipuan wan po adore kom pen dak nang jorarel lasi nilitum pena bangke forest department atau panda chuning ring tum bangke pena bang nilitum dak chalan abang ke cek donji asi chalan ka be agari yong si bang polote nilitum agari khang don po forest atum tame laso agari tumpan sis don daneng pusi nilitum east division west division defo panta chuning ring lo Longrat mate sen supply association doan atum sitame nang ceram jitu don pusi ning jithelo kardong Kuman ada pusi lapsan jalan ka betul kan sangki mo kewan wan non amat ke amuni refan ke jung abang ke ni dungta sung no daglo sita aju ke bana tumta do lopen ada prang ke bana tumta do lasi hal hai atum abang ke calan en ipin pensi ke bang ingke la tuma bangke daga bangke adore kompen nang pakluku pong ke dak ni tum dipu jinin jontu ke claim atum ahok pe claim atum bangke claim du nun edelu mate thirengjeng ason se mandelu lasi pini nali tum media hoi pen laso nili tum message sabang nang pali pipo busi nali tum tanang choning ri ante nangli tum pen forest department ku amin kisung do lasi ke damtangar ni ke forest department tum da tipi chalan check pin pen si gari nang pa dulut ma la bangke nili tum forest tum phanta puthibun e nange chong hu tum polote bang forest amun tum kabi pensi bang wainge athema dipu tanon ke akrong do lu ke bang akrong do angke forest sorta akrong tik ne ton labuni basi hala tuma bang ta ke chong hu tum polote bang ame ke jang husi bang po bang chini pin husi bang po jong si ban tuang bro tenang itu association ahin ka nili tuma hin bang ke lalo jong si kagos mat chalan cheban be pin pen jong si ke bang polote nili tuma bang ke nep check po athema nili tunge kene ba bang ke nep dun check po sita nili tum gari kisi zia arai davi ba kagos ta ke check dun reta ini ke arai davi hai oi phis sita forest so rapani tum information people la so long si ranger dfo tum sami nang cerap du nang pusi itu tuning rilo